Suatu malam, Camelia pula terjaga dari tidur dan dalam gelap dia nampak tangan berkuku panjang menyusul masuk dari celah pintu menarik perlahan. Dalam kegelapan tangga tu, I nampak ada sesuatu yang lalu daripada tangga tu. Macam sekali imbas, muka yang tak jelas. Dan dalam kepalanya mula terngiang satu pesanan lama orang tua-tua. Kalau hari pertama period, jangan sesekali keluar waktu maghrib atau malam. Itulah guys ya, period itu kalau tak silap mungkin kalau di bahasa Indonesia kan istilahnya datang bulan mungkin guys ya, kalau wanita guys ya. Period pertama, datang bulan pertama. Jikalau perempuan menstruasi, datang bulan atau period, ya ini kalau saya silap mungkin boleh koreksi guys ya. Jangan sesekali keluar rumah, karena orang zaman-zaman dulu kepercayaannya wanita tersebut dalam keadaan tidak suci, ya kan? Takutnya akan terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Seperti tadi guys, ya jumpa sosok hitam ya dekat tangga. Aduh. Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Rek, jumpa lagi ada saya di sini Wak Lonjong. Salam lonjong. Hiya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat Rek ya. Amin ya robbal alamin. Oke guys, finally akhirnya kita jumpa lagi di video malam Jumat horor guys. Dimana video ini saya selalu upload untuk kalian yang ada di luar sana yang sangat meminati cerita-cerita seram, cerita-cerita horor guys ya. Dan ya guys, sesuai dengan tajuk di video kita kali ini, nampaknya saya sudah lama tidak mereview, mengulas salah satu video dari top 5 Malaysia guys ya. Tajuknya adalah 5 kisah seram waktu maghrib paling menakutkan di Malaysia. Ini hampir sama dengan urban legend atau cerita-cerita zaman dulu ketika kita masih kecil ya kan. So ketika mungkin kita sore hari masih bermain-main, entah itu bermain bola sepak dengan kawan-kawan kampung, dengan member kampung ya, atau bermain apapun itu ya, masa kecil kita dulu guys. Orang tua kita selalu menyuruh kita agar cepat pulang, cepat masuk rumah sebelum maghrib. Nah, karena pada saat itu kononnya ya, yang paling sering diceritakan waktu maghrib adalah waktu dimana syaitan sering keluar ketika di masa maghrib. Nah itu guys ya, mungkin pesan-pesan orang tua kita dulu ya, agar kita cepat pulang, agar boleh sholat maghrib guys ya. Makanya mungkin ketika masa kecil ya kita selalu ditakutkan dengan hal-hal seperti itu. Ingatkan, cerita-cerita ini hanya ada di Indonesia, ternyata dekat Malaysia pun juga ada guys ya, cerita-cerita kisah seram yang seperti ini waktu maghrib yang paling menakutkan di Malaysia. Oke, kita akan coba nonton geng sama-sama seperti apa videonya. Tapi ya, seperti biasanya hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu. Dan sebiasanya saya letakkan link Shopee yang ada di bawah video ini. Siapa tahu mungkin kalian berminat untuk shopping ya, boleh kalian check out sekarang juga guys. Oke, satu video dari top 5 Malaysia kita akan coba nonton ya, seperti apa videonya. Ini sebentar, aku sepertinya terkenal dengan angka ini guys. Ini selalunya kalau dekat TikTok korang kejap. Nah betul kan Kak Dia, korang kejap. Nah itu oke. Tiba-tiba Atikah terkejut sebab dekat depan Atikah ada seorang lelaki tua berumur dalam 70-an, muka cengkung, serabai, pakaiannya pula basah dan kotor seperti ada tanah dan lumpur, sedang berdiri merenung Atikah. Macam mana suara ni boleh ada dalam bilik? Assalamualaikum. Ramai orang selalu pesan jangan pandang ringan waktu maghrib. Wait. Sebentar. Karena saya sudah lama tidak nonton channel top 5 Malaysia, ini kali pertama saya tengok adminnya guys. Waduh, handsome juga guys. Nggak dari dulu aja lu bang berpenampilan seperti ini kan. Wah, aka-aka awe-awe ini pasti ramai yang suka nih.
Serius guys, ini aku baru tahu ya, admin dari top 5 Malaysia ternyata handsome ini loh. Oke, next. Mode serius lagi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oh ya guys, untuk pengetahuan kalian ya, sekarang saya tengah record video ini pada pagi hari. Sebagai bukti, saya coba cek ya. Jam berapa sekarang? Pukul 3:03 waktu Indonesia Barat di Jakarta. Oke. Pukul 3, jam 3 lewat 3 menit guys. Oke. Mode serius. Kerana bukan semua yang muncul itu dari dunia kita. Bayangkan seorang lelaki dikejar sesuatu ketika berjoging dan Alamak. sebuah rumah berbau wangi yang rupanya berpenghuni. Ada seorang gadis pula ditegur lelaki tua di pantai yang rupa-rupanya sudah mati lemas sehari sebelum itu. Semuanya berlaku ketika senja mula menelan cahaya. Apa yang mereka lihat bukan sekadar bayangan, tapi amaran yang datang terlalu dekat. Di sini admin ingin menceritakan 5 kisah seram waktu maghrib di Malaysia. Oke guys, top 5. Jangan lupa subscribe. Lengser wangi. Aduh, makin seram nih. Nombor 5. Seram di pantai waktu maghrib. Nah kan, waktu maghrib harusnya pulang. Mungkin untuk kalian-kalian yang tengah bercuti di pantai, ya kan, bersantai-santai, jangan. Kalau waktu maghrib ya mau adzan, lekas pulang. Aduh. Menurut video TikTok Kak Dia Korang Jap, orang-orang Kak tua Dia selalu Korang-Korang pesan Kejap. jangan sesekali pergi pantai waktu maghrib. Bukan sebab ombak, tapi sebab waktu itu jin dan syaitan sedang merayau. Kisah ini berlaku di pantai timur Malaysia, di mana Atika dan timur. keluarganya bercuti di sebuah hotel tepi pantai. Hotel itu Okey. sunyi, terpencil, jauh dari jalan besar, tapi pantainya sangat dekat. Lepas check-in, Atika ajak adik-beradik dia berjalan-jalan di pantai, tapi semua letih selepas berjam-jam dalam kereta. Okey. Pergilah sorang, kami nak rehat, kata mereka. Atika pun turun berseorangan. Hotel itu sunyi, pantai kosong tanpa sesiapa. Hanya bunyi ombak dan angin laut kedengaran. Tiba-tiba Atika tersentak melihat jam pukul 7 malam. Hah? Dah maghrib. Hatinya mula tak sedap. iya. Dia terus berpusing pulang ke hotel. Jam 7 dan ya. tiba-tiba di hadapan dia berdiri seorang lelaki tua. Zombie. Dalam lingkungan 70-an, muka cengkung, rambut serabai dan baju basah, kotor seperti penuh tanah dan lumpur. Lelaki itu merenung tepat ke arahnya dan Atika cuba senyum, tapi muka pakcik itu masam, seolah Atika telah buat satu kesalahan besar. Tiba-tiba Atikah terkejut sebab dekat depan Atikah ada seorang lelaki tua berumur dalam 70-an, muka cengkung, serabai, pakaiannya pula basah dan kotor seperti ada tanah dan lumpur, sedang berdiri merenung Atikah. Kemudian Zombie lelaki kot. tua itu bersuara Zombie. dengan nada perlahan tapi tegas. Kalau kau nak selamat, lain kali jangan merayau sorang-sorang dekat pantai waktu maghrib. Suara itu berat dan sejuk dan telah membuat bulu roma Atikah meremang. Dia mengangguk tanpa menoleh lalu berlari naik ke bilik hotel. Dan malam itu ketika bersiap untuk keluar makan, Atikah ternampak 2 kereta peronda polis. Seorang polis berkata, ada lelaki mati lemas semalam. Mayatnya ditemui di pantai kampung sebelah sambil Innalillahi wa inna menunjukkan ilaihi gambar mangsa. Saat Atika melihat gambar itu, Pakcik jantungnya tadi. berdegup kencang. Sebab lelaki dalam gambar itu ialah pakcik yang menegurnya di pantai waktu maghrib tadi. Baju Alamak. basah, muka cengkung, pandangan yang sama. Gambar mangsa. Atikah pun tengok gambar tu. Tiba-tiba jantung Atikah terus berdebar dengan kencang. Sebab gambar tu merupakan gambar pakcik yang marah dia datang kat pantai waktu maghrib. Dan sejak hari itu, Atika tak pernah lagi turun ke pantai pada waktu maghrib. Aduh. Atika, sudah tahu waktu maghrib ya, menjelang maghrib pula masih ada di pantai, ngapain Tika? Ya kan, baiknya lekas pulang ke hotel, ya kan, tunaikan sholat dulu ya. Aku baru ingat guys ya, kalau dekat Malaysia itu maghrib jam 7 lah ya. Kalau di Indonesia tempat saya itu jam 6 sudah maghrib guys. Iya, selisih 1 jam guys ya. Oke, jadi pesanan yang mungkin bisa kita petik adalah ketika maghrib, ya intinya kita jangan keluar rumah guys ya. Kita harus tetap stay di rumah ya. Alhamdulillah, syukur-syukur tunaikan sholat maghrib sekalian lah ya. Itu apalagi di pantai guys ya, nasib baik tidak ketemu dengan Nyi Roro Kidul atau Rantu Pantai Kidul.
Itu adanya di Jawa sih, kalau di Malaysia tak pastilah. Oke guys, next video selanjutnya nih guys. Nombor 4. Entiti beri salam ditingkap. Siapa itu? Menerusi YouTube Malam Seram, Sasha berkongsi pengalaman seram yang takkan dia lupakan sepanjang hidupnya. Oke. Kejadian ini berlaku selepas dia baru berpindah ke sebuah rumah di Sengkang, Johor. Dan Sengkang, waktu itu Johor. rumah masih baru disiapkan dan kawasan sekeliling pula masih sibuk dengan kerja kontraktor. Dan Okey. Sasha merupakan antara penghuni terawal di tingkat 9. Setiap kali maghrib, pintu rumah pasti dikunci. Namun pada suatu malam, dia bersendirian kerana suaminya bekerja shift malam dan ketika sedang menonton sendirian. TV dan bermain telefon, tiba-tiba terdengar bunyi ketukan pintu. Kontraktor ke salesman? Bisik Sasha dalam hati. Dia malas nak bangun, lalu dibiarkan saja. Namun Okey. ketukan itu semakin kuat. Sedang tonton TV main phone, tiba-tiba dengar orang ketuk pintu. Tuk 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 tuk. Kemudian satu suara kedengaran perlahan tapi jelas. Assalamualaikum. Dia terus Waalaikumsalam. perlahankan TV. Jari-jarinya menggigil dan mulutnya tak henti berzikir. Berapa saat kemudian salam itu diulang berkali-kali. Dan tiba-tiba tombol pintu itu dipulas kuat. Seolah-olah cuba dibuka dari luar. Rumah ni Alamak. macam ada orang tapi tak jawab salam pun. Suara dari luar kedengaran pelik. Dengan tangan menggigil, Sasha teringat suaminya telah pasang digital doorbell yang boleh dipantau melalui telefon. Oh, Dan ya. dia terus telefon suaminya. Abang, boleh tolong tengok siapa kat luar rumah tak? Suaminya menjawab, tak ada orang pun. Aduh. Serius ke? Tadi ada orang ketuk-ketuk pintu. Nada suaminya berubah tegas. Jangan buka pintu. Pergi masuk bilik sekarang. Tutup semua lampu depan. Lah, Sasha berlari masuk ke bilik dan baru saja dia duduk di atas katil, tiba-tiba suara yang sama kedengaran. Betul-betul di tepi tingkap bilik. Suara itu lebih dekat, lebih jelas dan gangguan itu berlarutan berhari-hari. Macam mana suara ni serius? boleh ada dalam bilik? Sehinggalah semakin ramai penghuni berpindah masuk ke blok tersebut. Dan sejak itu suara nenek misteri itu tidak pernah lagi kedengaran. Alamak, kalau seperti ini bagaimana solusinya guys? Iya kan? Kita sudah masuk dalam rumah tapi ternyata masih dapat gangguan guys. Aduh, mati guys. Iya kan? Kalau orang-orang tua zaman dulu kan ketika kita keluar rumah oke lah ya, itu tak boleh ya, dilarang. Karena yang ditakutkan nanti akan muncul sesuatu yang tidak nampak mata kita, hanya suara-suara atau bahkan mungkin lebih parah lagi ada syaitan lah atau apa. Ini dari dalam rumah nih. Dah begitu dia sorang-sorang pula guys. Astagfirullahaladzim. Ya kan? Awalnya pintu diketuk ya kan? Assalamualaikum. Kan tak sedap hati calling suaminya. Suaminya malah cakap jangan buka pintu, masuk dalam bilik. Aduh, masuk dalam bilik bukan langkah yang selamat ternyata. Justru di dalam bilik itu terdengar suara di balik tingkap katanya guys ya. Assalamualaikum. Aduh. Macam mana guys? Aduh, waalaikumsalam. Seram guys. Oke, next. Kita lanjut lagi guys. Oke. Nombor 3. Tiga. Tangga parking waktu maghrib. Tangga parking waktu maghrib. Ada apa dengan tangga parking? Menurut video TikTok Junaidah Ayu, dia pernah berkongsi satu pengalaman Okey. yang sampai hari ini masih buat dia meremang bila teringat. Kejadian ini berlaku waktu dia sedang period dan malangnya dia keluar rumah tepat waktu maghrib. Petang itu, dia perlu menghadiri tayangan perdana di sebuah mall besar di tengah bandar, iaitu mall yang bersambung terus dengan stesen KTM dengan hotel berhampiran. Dia pergi Mall mana, bersama guys? pasangannya dan baru nak sampai, tiba-tiba pasangannya bersuara, "Sayang, perut I sakit sangat ni." Mereka pun berpusing dan cari parking sampai naik level 3. Okey. Akhirnya dia pilih satu petak parking betul-betul sebelah tangga kecemasan. Tangga itu gelap dan sunyi. Yang betul-betul dekat dengan tangga dan tangga tu sangat-sangat gelap. Tangga tu kalau nak dibayangkan dia jenis konkrit lama dan sangat gelap gelita. Tak ada satu lampu pun. Apa yang peliknya, Itu. kedudukan tangga itu betul-betul menghadap seat penumpang.
Dan masa dia toleh ke arah tangga itu, bulu roma terus naik, jantung Ada berdegup apa? Ada laju. apa? Dan dalam hati dia rasa macam ada sesuatu tengah perhatikan. Dia terus Alamak. cakap perlahan tapi tegas, "Dah you, jangan parking sini, kita tukar tempat lain." Lepas saja tukar parking dan selesai tengok wayang, dia sangka semuanya dah berakhir. Tapi masa nak keluar dari mall, langkah dia terhenti. Mata dia tertarik semula ke arah tangga gelap itu. Dalam Woi. kelam ada sesuatu melintas sepintas lalu. Muka tak jelas, satu sosok tubuh bergerak laju dari dinding ke dinding dan terus hilang. Dan sewaktu balik malam itu, badan dia sejuk lain macam. Aduh. Dalam kegelapan tangga tu, I nampak ada sesuatu yang lalu daripada tangga tu. Macam sekali imbas, muka yang tak jelas. Dan dalam kepalanya mula terngiang satu pesanan lama orang tua-tua. Kalau hari pertama period, jangan sesekali keluar waktu maghrib atau malam. Itulah guys ya. Period itu kalau tak silap mungkin kalau di bahasa Indonesia kan istilahnya datang bulan mungkin guys ya, kalau wanita guys ya. Period pertama, datang bulan pertama. Jikalau perempuan menstruasi, datang bulan atau period, ya ini kalau saya silap mungkin boleh koreksi guys ya. Jangan sesekali keluar rumah, karena orang zaman-zaman dulu kepercayaannya wanita tersebut dalam keadaan tidak suci, ya kan? Takutnya akan terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Seperti tadi guys, ya, jumpa sosok hitam ya dekat tangga. Aduh. Oke, geng, ini cukup seram sih. Kita lanjut lagi guys ya videonya, dan kira-kira ada hal apa lagi nih ya yang cukup menyeramkan sewaktu maghrib di Malaysia nih guys. Nombor Oke. 2. Aku dikejar sesuatu di taman sunyi. Aduh. Mengikut cerita fiksyen Syasha, Zam berumur 29 tahun dan tinggal di seberang perai. Dan sejak dari dulu, Zam tak pernah percaya cerita gaib. Kerana baginya itu cuma cerita orang tua. Hinggalah suatu petang ketika berjoging, sesuatu berlaku dan mengubah kepercayaannya buat selamanya. Sejak dulu, Zam bukan Parah jenis ini, yang Zam. percaya cerita-cerita pelik. Bagi Zam, semua itu hanya cerita orang-orang tua. Sehinggalah satu petang, waktu Zam keluar berjoging dan sesuatu telah mengubah kepercayaannya buat selamanya. Setiap petang lepas kerja, Zam akan jogging di taman awam berhampiran rumah. Taman itu besar dan meriah waktu siang, tapi cepat sunyi bila senja. Hari itu, Zam pulang lewat jam hampir 6.30 petang. Zam Okey. tiba di taman sekitar 6.50 petang, dan ketika azan maghrib berkumandang, lampu masih malam, angin senja bertiup luar biasa sejuk. Dan di tepi tasik, Zam ternampak seorang perempuan duduk di bawah pokok besar, tunduk dan kaku. Bila Zam mendekat, jantungnya berdegup laju. Rambut perempuan itu panjang hingga ke lutut, duduk dalam kawasan gelap. Dan Zam pun berhenti. Dan secara perlahan, perempuan itu mengangkat kepala wajahnya yang kosong dan matanya hitam. Bibirnya mengukir senyuman yang terlalu lebar. Astaghfirullah. Zam terus berunduk. Zam berpusing lalu berlari. Kan? Dari hujung pandangan, perempuan Zam. itu meluncur mengejarnya tanpa bunyi. Sebaik Zam keluar dari rumah dan menoleh semula, kelibar itu hilang. Malam itu Zam demam panas dan badannya menggigil. Seorang ustaz dipanggil dan dibacakan doa. Dan dia telah berpesan, masuk maghrib jangan berada di tempat sunyi kerana mereka sedang ronda. Itu mereka sedang ronda Zam ketika di waktu maghrib. Ya, di waktu maghrib, menjelang maghrib, persiapan sholat maghrib Zam, bukannya malah jogging atau aduh, ya kan? Efeknya seperti Zam tadi guys. Akhirnya lepas jumpa dengan makhluk yang cukup menyeramkan, jatuh sakit nih. Ya Allah. Oke. So guys ya, jangan nakal macam Zam guys ya. Jogging maghrib, jogging pagi hari, jogging kenapa di waktu maghrib? Aduh. Oke, next video. Nombor Oke, 1. Rumah bau wangi itu berpenghuni. Oke. Menurut YouTube Malam Seram pada tahun 2015, Camelia dan keluarganya baru saja berpindah ke sebuah rumah semidi 3 tingkat di Bandar Baru Uda, Johor. Tapi sejak hari pertama, Camelia dan ibunya sering terhidu bau wangian yang sangat kuat. Bukan bau bunga biasa. Bau dia buat badan meremang tanpa sebab. Peliknya, bau itu hanya muncul bila mereka berseorangan. Sebulan berlalu, gangguan mula jadi nyata. Suatu malam sekitar jam 9, ketika ibunya sedang di dapur, tiba-tiba dia dengar bunyi televisyen di ruang tamu. Dan bila ibu pandang, dia ternampak kepala perempuan berambut panjang menghadap TV. "Honey, are you back?" tanya ibunya perlahan. Tiada jawapan.
Ibu bawa segelas air ke ruang tamu dan susuk itu hilang. Tapi TV masih menyala. Dia pun bawa gelas air panas. Sampai dia toleh tu, air dah tak ada. Hah? Susuk tubuh yang menyerupai saya yang tengah duduk kat ruang tamu on TV tak ada. Tapi TV menyala. Sayanya tak ada. Bila dia telefon Camelia, "Cami, where are you?" Mommy, I'm still outside. Balas Camelia. Aduh, Waktu siapa itu? itu? Dalam rumah cuma ibunya seorang. Dan beberapa hari kemudian, ibunya nampak perempuan berbaju putih, rambut panjang, terapung berjalan dari belakang Susana. rumah. Terus hilang di sebalik dinding Susana dapur. itu. Dan gangguan tak berhenti di situ. Suatu malam, Camelia pula terjaga dari tidur. Dan dalam gelap, dia nampak tangan berkuku panjang menyusun masuk dari celah pintu, menarik perlahan. Malam seterusnya, dia pula Kan? nampak seorang perempuan berdiri di luar bilik, merenungnya tanpa berkelip ketakutan. Camelia tarik selimut dan telefon ibunya. Bila ibu dan ayah masuk, dia nampak satu sosok hitam berlari di belakang emaknya dan ayahnya terus bacakan ayat suci. Masa tu dalam sekelip mata, I saw a lady running dekat belakang pintu. Tuk, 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 tuk. Saya pekik. Saya pekik sekuat-kuatnya kerana ternampak susuk tubuh sesuatu berlari di belakang mami. Air dibacakan dan disapu ke muka Camelia dan keesokan hari mereka panggil orang untuk bantu dan benda itu mengamuk. Rusi bergerak sendiri, meja dibaling dan Camelia terpaksa tidur sebilik dengan ibunya. Selepas 5 hari, baru rumah itu kembali senyap. Tapi Camelia percaya Pontianak itu masih ada. Daripada pantai yang sunyi, rumah berbau wangi, tangga parking gelap, taman senja hinggalah salam di tingkap waktu maghrib, semua kisah ini membawa satu amaran yang sama. Waktu maghrib bukan sekadar peralihan siang ke malam, tapi peralihan dua alam yang sering dipandang ringan. Betul. Apabila manusia lalai, bersendirian atau berada di tempat sunyi, ketika itulah gangguan muncul. Bukan untuk menakutkan semata-mata, tapi untuk mengingatkan. Jom komen, adakah ia kebetulan atau memang ada sesuatu yang menunggu setiap kali maghrib? Ya, itulah guys ya. Ingatkan cerita-cerita seperti ini itu hanya ada di Indonesia guys ya. Karena yang saya dengar dari dulu itu begitu guys ya. Dari masa saya kecil itu, awas le, ini saya pakai bahasa Jawa guys ya. Awas le, hati-hati le, ya awas nak, hati-hati nak. Nek maghrib, ayo mlebu omah. Kalau maghrib, ayo masuk rumah, jom masuk rumah. Awas le, maghrib, awas nak, maghrib nak, awas le, awas do, awas nak. Mau maghrib, ayo, ono setan metu, ada setan keluar. Masuk itu udah kepercayaan sudah beberapa puluh tahun yang lalu itu guys ya. Selalunya begitu, baik itu yang ada di perkampungan, di sudut kota, selalunya begitu guys ya. Itulah. So, ya, macam mana geng? Boleh komen di ruang komentar. Apakah ada pengalaman yang hampir serupa dengan 5 cerita tadi guys? Apakah kalian punya pengalaman ketika semasa waktu maghrib atau menjelang maghrib ya, ada something yang di luar akal pikiran kita? Mungkin kawan-kawan boleh komen di ruang komentar guys ya. Jadi pesanannya ya, intinya ketika kita maghrib jangan keluar rumah. Itu dia guys ya. Oke, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini. Luar biasa guys ya. Aku baru tahu admin dari Top 5 Malaysia ternyata se-handsome itu guys ya. Aduh, dan saya lihat ya komentar-komentarnya ini Aka-aka ini. Coba kita lihat sekejap lah guys ya, sekejap saja. Nah, ini ada siapa nih? Ada Alena Sius. Handsome-nya admin, suara pun macam ala-ala kabin kru dan pilot buah announcement. Itulah guys ya. Kebanyakan yang komen-komen ini para aka-aka dan mama ini. Ya karena memang tidak bisa bohong guys. Memang wajah dari admin Top 5 Malaysia memang cukup handsome sih. Luar biasa. Tapi itulah guys ya. Sekali lagi mungkin pesanan yang bisa kita petik di sini adalah intinya ketika maghrib ya, kalau bisa luangkan waktu untuk sholat ya. Percaya atau tidak, semua terpulang kepada kawan masing-masing guys ya. Oke guys, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini guys ya. Insya Allah kita akan jumpa lagi di minggu depan ya, di session malam Jumat horor guys ya. So akhirnya saya Wak Lonjong pamit dulu guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Allah melindungi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Bye bye.